Hejaze Mukaddasar Jonge Bodor, Arkane Mubarakar 9 Oktobar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا ومسلما، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añí ulamaye keram ólore hoiyúm, añí edde onor dóilla addáinna adúra moloir duara musolman ólor imanor mazé dua dak fori zargói de kiyal gorónne, kosúr ki tarár náki añárár? Alem ólor zimma ki cúdu mosóid edde madrasa náki hoçé? Allah taala Kurane Pakor mazé formadde, "ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، فأولئك هم الظالمون، فأولئك هم الفاسقون." Zará Allar hukum mutabek, Allar amor mutabek hókumot nogoríbou, ítara kafer goríbou de. Allar hukum sára hókumot kafer goríbou de. Allar hukum sára, Allar order sára, Allar order mutabek nogorí oinno torika loi hókumot goríbou de, fasik óle goríbou de. Allar hukum mutabek hókumot nogorí óre oinno torika loi goríbou de, zalem óle goríbou de. Toi añára moloi óle mosóidor meérabot adde moktobot boói táile, fonná forai forai boói táile, parlimanor mazé zodi moloi nozá, hítara Allar hukum mozin hókumot hítara goríbou de né? Allar hukum mozin zodi fáisala gora foille, hókumot gora foille, hontarár ham? Zará Allar amorore buzé, zará Allar kitabore buzé, zará Allar wohíre buzé, zará Allar hukum, ahkam, coraie Islamore buzé, hítarar ham óilde parlimentor mazé zaiyóre hókumot goron. إن العلماء، إن الملوك ليحكمون على الورى، وعلى الملوك ليحكمهم العلماء. Hé hotallá dilor mazé himmot bañdó. 9 Oktoboror mazé ze ham yían óiye, híyan loi Hejaze Mukaddasor mazé, Mokame Bodoror mazé ze wakiyagan óiye, híyan loiyóre fil jumla mil asé. Híjorot goríyóre foóila cúrur jong óiye dé híbar nam Bodor. 75 bosóror zulumor sakka gúriyóre foóila cúrur moiddé ducmonor ikká lal sogé saáiyóre musolmanore lagatar continuously 75 bosór zulum gorí aiyér dé zalemor hátor mazé thokkor diyé dé, foóila cúrur thokkor diyé dé, híba óilde 9 Oktobar. Bodor loi 9 Oktobar loiyóre, Hejazor Bodor, Arkanor 9 Oktobar. 313 zone búta dó loiyóre, 1000 zon, 1000 dháralu tir tolwari olaré Allar gaibi feristar modot loiyóre, hóñçaiyóre, duñraiyé dé, 70 zonoré kotol gorí, 70 zonoré bondi goríyóre, beggúnoré les fuñdor di dáfaiyé dé, híbar nam óilde ki? Hejaze Mukaddasor foóila larái, foóila jong, foóila jihad. Arkanor zominor mazé modern periodor ahéri zomanar húb torokki yafta decór barik barik hátiyar loiyóre kentelmen banai raikké dé ítararé hoggúa haça bonduk loiyóre adde átor imanor hátor mut loiyóre zaiyóre ítararé jahannamot diyóre zoilab goijjé dé adde ziti faijjé dé íbar nam óilde ki? 9 Oktobar. Hejaze Mukaddasar Jonge Bodor, Arkane Mubarakar 9 Oktobar. Tóile 9 Oktobaror mazé ziyán goijjé yían Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uswaye hasana loiyóre borabor mil óiye dé endilla ekkán ham goijjé dé. Hétolla Bodorot zendilla niki sogé mujahed óle sogé deké fán goríyóre feresta ókkol laimmé Kuran Córifor mazé elan goijjé, Arkanor 9 Oktobar hoó dé íbar mazé Rosul no tákonor duara, sahabaye keram no tákonor duara, sogé dahá no gileyó, Kuranor mazé elan no goilleyó, hál cale hoddé Arkanor zominor mazé Allah taala feresta nazil goríyóre ducmon ólore jahannamot loi zai diyé. Ibá óilde 9 Oktobar. Bodore Arkan. Ulamaye keram ólore aññí hoiyúm de, mosóidor meérabot de moktobot táiyore maincóttun mazé mazé sañda goríyore endilla zindigi gorón, yián alem ólor cán noó, ebong alem ólor elómor tokaza de zimma edduror mazé hótom noó. Parlimentor mazé zará niki wozir ókkol táibo, montori ókkol táibo, wangri cóuk ókkol táibo, hítarare foramoccó di, hítarare tosorrufat gorí, hítarare amor goríyore, Allar hukum mozin hukumot goríbolla bóliyore, hukumotor ektedarore hátot lon, Kuran hádisor elóm ola ókkolor zimma. Ulamaye keram ólottún nizor elómor tokazare saiyore, Allar dorbaror mazé elómor babote juab di fara fangri toiyar ón dorhar. Allah subhanahu wa taala añárare e bafe toiyar óibolla toufik dan gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.